O goreejo am min ɗo yo aru ɗo. On ɗo min kay habbiɗen ɗo. So o ari, o ƴetta en ka dammugal ɗo. Feƴƴi. Hay non laptaani ɓee ɗo hen, waawa laptaaneeji ɗin ka men ton ba. Naa gootum. Voilà. Ɗo kan no laaɓi. Ko ɗum min ma ko won tun, malaaɗo. Un conseil. Un conseil d'ami. Sago am fii yeeso. Tout ce que tu fais dans la vie, il faut que ça soit du bien. Ɗa anndi, la vie que tu es en train de mener, c'est pas, en tout cas, c'est pas celle que tu mérites, quoi. Fii honno? Parce que toi que je connaissais avant, une élève assidue, une élève ponctuelle, une élève qui récitait toutes ses leçons. Hannde ko tawata, c'est celle-ci qui va s'habiller bizarrement avec des pantalons jeans, qui me dit des trucs, hara ko tawata, moi-même, je suis étonné. Parce que la dernière fois, miɗo mi anndi ñande ko e fottuno inɗa an, si ko business, 500 000, tout ça là. On dirait quelqu'un qui fait de la prostitution. Mais min, je vais pas tenir compte de ça. Et aujourd'hui, hannde hannde yimɓe ɓen no woodi ɓe buy ton quand même. C'est la vie qui te pousse à faire certaines choses. Mais comme il n'a pas réfléchi bien. Elle, c'est ta mara. Ɓen ɗon, na nene mo tigiri. Mais elle peut te mettre dans des erreurs, tawata ça va se répercuter sur toi. Ko ɗum mi faalaa e de. Regarde ta petite sœur là, Mouminatou. On yehi waɗi o ma fof. Ça va tout. Mais Allah, biro ma ɓe, biro ma ɓe, elle n'est pas ta maman. C'est pas ta maman. C'est pas la bonne personne qu'il te faut. C'est pas celle qui pourra te guider dans le droit chemin. Non, mais réfléchis très bien. Mais je te promets, goreejo am si ari jooni, on va en discuter. On yewtitanay. Mais ko minatama, wattay ila fota, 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 fota. Ah, il est là déjà. Allo? Naam. Ɓe wi'ay, yaadu ko ɗiɗi. Si a naɓoraali, o addoray. Mi wi'ino ma, mooɓu pawle ma ɗen ara. Si yontere tawii ma ton hakkunde Alla ko haɓɓere goro nden nattata mi jonnite. Ko haaju an yanɗuɗaa ka ko haaju ma. Woni hitaande balɗe jelu. Mi gorko nayeejo min tun e suudu. Hiɗa jooɗii ton, inna la rentaade ɗo, la rentaade ɗo, la rentaade. Si mi maaya la rentoto ko hay gaburo ma on. Mi sonkay, mi sonkay. Is. Na mi sonku. Ko lebbi ɗiɗi ɗin ni. Min mi yiɗaa ɗum. Awa. Mi okkii ma yontere. Hakkunde Alla jiidiraawo, sa tawa Alla ɗon nde yontere lan ni. Min mooɓe haɓɓere goro nde mi natta, min na mi yarlike fii ma fes. Wonaa ko annduɗaa. Teddungal ma. Joom yummiraawo mo annduɗaa on, o naadii ɓiɗɗo kotaan on e ñikkudun, ñittudun, ñittudun, oo ɗoo yi'ii mo, oo ɗoo yi'aali mo, haa jinku waalike nawni. Nawnaare nde ma nas ko nawnaare tonngay. Tawi ko nawnaare honɗun o nawni? O nawni ɗoo. Ɓay non a anndi jiidiraawo on goɗɗo suusataa haalude. A haalay tun o oyga e ma. A haalay tun o oyga e ma. Min on, hunduko ko mi fermi ko porte. Mi naɓa mo labtaani o alaa jaɓude goɗɗo e ndaari e junngo. An a naɓa, ene, acci mi lanndo ma. An a ƴetta henndu naɓa labtaani. Min na juwon ko henndu. Kono hini jooni ko himo mari ka suudu. Jiidiram alaa jaɓude. Tawi ñande mi yehi ka ɗo min ni mi accu mi ndaara junngo. O jaɓaali. O harmini pas. O yehi o haɓɓitan ma haa yoori kewo ko ma men piira sina. Jooni non min ñande o ñande mi kiikalaajo hooloraaɗo e nokkuure, mi jotto e piirdugo jiidiraawo ɓattiiɗo ko maaya. Mi Wano fermiɗaa bouton, ko ni bouton fermirte. Ari yeeso amen. Waɗi on accite ɗiye on ɓe. An, anndi fina no naata min ni. Honto jagge maa yi? Non no waawde. Watta isa koy ɗo ɗo. Hey, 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 hey. Ko honɗun ɗa yaawde? Yilti. Jeene ko mi hollu ma. Ko mi hollu ma ko hannde a waawaa ɗum yartude. Ɓe no wi'ata mi addu leggal ngal. Mi addu leggal ngal. Mahi. Si a waɗaa ko min na ko nganndi ɗum. Feƴƴi. Eyo. Yiltito kadi. Ar. Yo, jooni waɗi juuɗe kadi non. Ko holluno ma kon goɗɗe, aha, wala mahi. Eyo, booba. Ko nii tigirde. Koɗɗe manki fallodirgol ngo goɗɗum, a fallodira e koɗɗe mo, mahi. Wala. Ɓenni jiwo sabra inna sabra, a nani? Ɓenni na faala ma jombude, inna mi faalaaka de, ko kene yaara mi faala. A nani? A nani ko min ko? Wowli, jiw, ya bo, mi holla ma. Jiwo e sabra, sabra. Mi faala ma jombude. Faalaaka jombeede. Ko honno faalɗaa? Keleyaagal. Aha. Ko non wowlirta. Inna nga yeeye woni. A nani? Yawa adda poore na joɗɗino seeɗa, ɗa addoya poore. Conci ɗi nder ton. Victor, min kadi si Allah de, si mi maayi alaa waaway ɗo bonde. Ay ɗo. Conci, ɗo ko conci, a faami. Goɗɗo no ka ko raɓɓuɓe ton ko yaa, men a tuuɓe yaa haalna mi holla no wattitoɗaa, a faami. Janngo. Yahay ko saali, ɗaɓɓanama suku ndon peeji ton, wattoɗaa. A nani? Hono ko noppi ɗen soori. Kay giɗo watta golle non ngal. An ka nagge. Ko tani moƴƴanaa lan noppi ɗin, mi muutay. Mi wi'i. A watta ka watta. Mi wattuto sukunal non kadi. Mi wi'i. Ɗum ɗa, on bonnan mbuuɗi mum. Ɗum ɗon ma sukudu ga. Min, a wattu ko min ma, ka watta ko min ma. Mi wattuto. A jeli saw suddi. Hey, yirtu, yirtu, yirtu. Yaar no min nirma non. Ila mo kono yaar. Ko nii yaarde. Sa acci yaarta ene yaara, yaarta, ɗum waata gasugol. Jaaji ma, wayra, ɓay tan o duro, so fii yawgo wayta kono. Fii men ko client, yaani sina client. So ari si Allah jaɓa jonna en abbu. Lanɗo heɓa yaay client ɓuri tata ma ɗum nayo. Abola, mi noddete jooni. Ça va? Ça va. Masude. Ça va. Carte on ɗa? Eh. Ah, ok. A faala ma landa ko logo ɗum si wonta problème quoi. Ok, awa yewno lan, lan yoore laawol. C'est que ko goɗɗo men ɗaɓɓude ɗo, ɗaɓɓutugol ɗo quoi. Mi anndaa no si ɗa anndi mo, si ko honno. Peut-être, ara lan anndi mo. Jiwo daneejo ni seeɗa. Raɓɓu ni. Non, mi anndaa on ɗon. Non. Sikki ɗo quartier ɗum, sikko kanko tun woni ɗo daneejo en, parce que ɓe mi woni yiide ɗo ɓe fof ko ɓaleeɓe. Mi anndaa mo. Eh, a anndaa mo quartier ɗo wonɗa? Ka faala kala woni. Wona hay sila ka quartier ɗo mi anndaa mo. Ka faala kala woni hollugol, na problème. Mi hollirana ma mo, mi holla ma, na way hollude ma mo mi anndaa. Na quartier ɗo wonɗa? Ko quartier ɗo mi woni. Kono mi anndaa. Wona quartier ɗo, an ɗon jooɗon jooɗantirɗo. Anan ɗo juuɓe en ko suuɗoto kon ka kamɓe arta. Non, on no suuɗaaki de. A haali ɗum ɗon, a invente on piiji goo. Mi Awa ella ala, mi anndaa mo. Kanko on daneejo. Awa yo landoɗaa kadi woɓɓe goo, min no mi anndaa mo. Eɗa ɓe tunduko de jayiro. Mi, anan no isinkini non ko ya. Mi naali isinkini ko ɗo maana ɗo, ko min ɗa metti hunduko. Ella ala, mi anndaa. Sonjo on. E, onon kadi woni parti gono ko, ko woni ko haala, weɗo on. Anndi ko no waɗi, mi holle mo, mi haala, si mi haalanii ma ko woni a yaay. Hii, mi yaay. Awa, imo laakara. O gatara ko an fokkiti laakara. Min ma imo laakara, sa yee laakara a yiyay mo. O gatara ko an fokkiti laakara. On poori tun ɗi combeeji mon, a yewta ko. Na mere. On neeɓay wiide neene ko kilooji ɗo defetee. Neeɗo. Oui. Oui, je viens à peine de me réveiller. Elle va bien. Tu sais, elle est à Taouya là-bas. Ko Taouya ton woni. Moi, je suis à la cimenterie. Ouais, ouais, mi goreejo an anndi ko on addata men ka hôpital, waɗata piiji ɗin fof quoi. Donc du coup, o innuno lan d'attendre. Hay, oui, oui, directeur, il m'a appelé.